سلام، نتمنى تكونوا مزيان. في هذا الفيديو غنشوفوا لا سوليسيون ديال ليكزارسيس 8 الكتاب المفيد باج 77. comparer les deux fonctions fx et gx. عندنا deux fonctions polynômes. donc اول حاجه d2f هنا égale dg égale l'ensemble r، يعني pour tout x de r on a. دونك غنحسبوا الفرق ديالهم، غنحسبوا fx moins g de x ونشوف يعني غنشوفوا لو سين ديال fx moins g de x. إشارة ديال fx moins g de x égale 2x au carré moins 2x plus 1 moins 2x, donc moins 1 plus 1 égale 2x au carré moins 4x plus 2 égale 2. donc x au carré moins 2x plus 1 égale 2. هذه identité remarquable هي x moins 1 au carré. donc هذه positif، يعني quel que soit x appartient à r, fx moins g de x, voilà, donc quel que soit x appartient à r, fx moins g de x positif, يعني fx supérieur ou égal à g de x، يعني f supérieur ou égal à g، tout f supérieur ou égal à g sur r. donc graphiquement la courbe cf au-dessus de la courbe cg. c de f غيكون فوق من c de g. دابا نشوفوا la question 2. fx égale 4x moins 3 sur x plus 1 et g de x égale 2x moins 3. دونك حتى هنا غادي نحسبوا الفرق باش نشوفوا يعني واش الفرق بوزيتيف ولا نيجاتيف، باش نشوفوا شكون اللي كبيره. ولكن قبل غنشوفوا شنو هو لونسومبل ديفينيسيون ديال كل وحده. دونك هنا لونسومبل ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون، هذه فونكسيون راسيونيل، خص يكون المقام يخالف صفر، يعني x plus 1 différent de 0. donc d2f هنا d2f هي لونسومبل r نحيدو منها موان 1. دونك حيت عندنا موان 1 هو اللي غيعطيني 0 في المقام، دونك ما خصش يكون 0 في المقام، دونك نحيدو موان 1. et dg عندي هذه فونكسيون بولينوم، دونك لونسومبل ديفينيسيون ديالها هي r. دونك باش نقارن هاد لي دو فونكسيون خصني نقارنهم على لو ميم انترفال. دونك لو ميم انترفال غنديرو لانترسيكسيون ديال دي دو اف مع دي دو جي، لانترسيكسيون ديالهم بجوجهم غيكون هو دي دو اف. دونك غنديرو التقاطع ديال هاد المجموعه مع هاد المجموعه غتعطينا هي هادي، غتعطينا دي دو اف. دونك دي دو اف انتر دي دو جي غتعطيني ار نحيدو منها موان، يعني غيكونوا لي دو فونكسيون عندي في هاد لونسومبل بجوجهم. voilà, donc d'abord pour soit fx moins g de x pour tout x de r prévu de moins 1, on a fx moins g de x égale, donc fx il y a 4x moins 3 sur x plus 1 moins 2x moins 3 égale x plus 1 4x moins 3 moins 2x plus 3 égale, donc on a 4x moins 2x et il y a 2x, pardon, donc on a x plus 1, donc on a moins 2x 2x moins 3 x plus 1 sur x plus 1. donc on dit 4. donc désolé حيت هنا خطأت في دونك يعني من سلبيات التصوير بالنسبه لي انا ما تقدرش نركز ما بين نشوف في الورقه ونشوف في الكاميرا. 4x moins 3 donc عندي moins 2x moins 3 facteur x plus 1 sur x plus 1 donc هي 4x moins 3 donc عندي هنا moins 2x au carré plus 2x moins 3x moins 3 sur x plus 1 égale 4x moins 3 moins 2, donc 2x au carré, dina moins x plus x moins 3, donc plus 3 sur x plus 1. donc il y a moins 2x au carré plus 5x sur x plus 1.
دونك ديزولي مرة أخرى بالنسبة لهاد لي فوت ديال الكالكول. بالنسبة لهنايا عندي اف اكس موان جي دو اكس، دونك هادي اف اكس موان جي دو اكس. خاصني نعرف لو سين ديال هاد لا فونكسيون هادي. غنديرو طابلو دو سين. دونك هنا غنديرو طابلو دو سين غيكون فيه اكس، غتكون عندي موان دو اكس او كاري بلس 5 اكس، يعني هاد البسط غيكون عندي اكس بلس 1، وغيكون عندي دونك هادي كامله هي اف اكس موان جي دو اكس، اف اكس موان جي دو اكس. دونك قلنا لونسومبل دو ديفينيسيون هي من موان لانفيني تال بلس لانفيني، وعندنا بيان سور عندنا موان زان. دونك هنا غنحيدو موان زان، غنحيدها هنا. دونك هنا موان زان، وهنا هنا ماشي مشكل عندي زيرو حيت ما عنديش في المقام. هنا خصني نحيد موان زان. بالنسبه لهنايا دونك عندي هاد موان دو اكس او كاري بلس 5 اكس، موان دو اكس او كاري موان دو اكس او كاري بلس 5 اكس هي اكس موان دو اكس بلس 5، يعني هذا ايكال زيرو، يعني موان دو اكس او كاري بلس 5 اكس ايكال زيرو si seulement si x égale 0 ou x égale moins 5 sur 2, x égale 5 sur 2. donc غندير هنايا 0 وغندير 5 sur 2. هادو هما لي زيرو ديال هاد بولينوم. دونك حتى هنا هنا وهنا. دونك هاد البولينوم هادي à l'extérieur des zéros عندنا le signe négatif. donc هنايا moins à l'extérieur عندنا plus. بالنسبة ل x plus 1 عندنا هنا donc هنايا عندي plus moins voilà. وهنا donc عندي البرودوي، donc غندير plus عندنا moins plus moins. donc هاد fx moins g de x le signe ديالها donc il est positif sur l'intervalle moins l'infini moins 1 et l'intervalle 0,5 sur 2. Il est négatif sur l'intervalle moins 1, 0 et l'intervalle 5 sur 2 plus l'infini. Donc, on a dit, quel que soit x, donc quel que soit x appartient à l'intervalle, donc on a dit réunion, moins l'infini, moins 1, donc on a ouvert, union, donc on dit 0, هنا l'intervalle fermé 0 5 sur 2. غادي تكون عندي fx هي اللي كبر من g de x، fx supérieur ou égal à g de x حيت عندي fx moins g de x بوزيتيف هنا دونك fx كون g de x. voilà donc يعني f supérieur ou égal à g sur هاد l'intervalle. donc f supérieur ou égal à g sur l'intervalle, bien sûr, هذا moins l'infini, moins 1, union 0, 5 sur 2. Et bien sûr, la courbe CF est au-dessus de la courbe CG sur l'intervalle. D'abord, elle est négative, fx moins g de x, elle est négative sur l'intervalle moins 1, 0. Et sur l'intervalle 5 sur 2 plus l'infini. Donc, quel que soit x appartient à l'intervalle négatif, donc moins 1, 0, 5 sur 2 plus l'infini. غتكون عندي donc moins 1, 0, 5 sur 2 plus l'infini. غتكون عندي fx inférieur ou égal à g de x, fx inférieur ou égal à g de x. Et sur l'intervalle, oui, donc non, يعني f inférieur ou égal à g sur l'intervalle هذا moins 1, 0, union 5 sur 2 plus l'infini. D'abord, je fais la troisième question. fx égale 2x à l'absence 3 plus 1 sur x plus 1 et g de x égale 3x au carré plus 1. هذه fonction rationnelle, هذه fonction polynôme. Donc on a dg ou l'ensemble R.
بالنسبة ل d de f خص يكون عندي لو دينوميناتور ديفيرون دو زيرو، يعني x بلس 1 ديفيرون دو زيرو، يعني x ديفيرون دو موان 1، يعني غيكون عندي لانترفال موان لانفيني موان 1 ينيو لانترفال موان 1 بلس لانفيني. فوالا دونك هي r نحيدو منها موان 1. دونك غادي نديرو لا كومباريزون، خص يكون يعني يكونوا بجوجهم ديفيني على لو ميم انترفال اللي هو هذا. دونك لانترسيكسيون ديال دي اف مع دي جي غيكون هو لانترفال r prévu de moins 1. Donc pour tout x de r moins 1, on a fx moins g de x égale donc 2x3 plus 1 sur x plus 1 moins 3x au carré plus 1 égale x plus 1, 2x à la puissance 3 plus 1 moins 3x au carré plus 1 x plus 1 égale x plus 1, 2x à la puissance 3 plus 1 moins, donc on a 3x à la puissance 3, 3x au carré moins 3x au carré plus x moins x plus 1 moins 1 égale عندنا 2x à la puissance 3 moins 3x à la puissance 3، donc il y a moins x à la puissance 3 وعندنا moins 3x au carré وعندنا moins x، donc هنا عندي moins x وحدة donc moins x وهنا moins 1 تمشي مع 1 sur x plus 1. voilà donc voilà donc شنو غنديرو هنا غنعملو x هي x ونعملو par moins x au carré plus 3x donc plus 1 sur x plus 1. فوالا ونديرو طابلو د سين هنايا دونك باش نعرفو لو سين ديال هاد اف اكس موان جي دو اكس. دونك بالنسبه لهنايا اكس زيرو تينعدم بزيرو، بالنسبه لاكس او كاري بلس 3 اكس بلس 1 غنحسبو دونك خصنا نلقاو لي سوليسيون ديالها باش نديرو طابلو د سين. غنحسبو دلتا دونك مثلا اون بوز l'équation x au carré plus 3x plus 1 égale 0. Delta هو 9 moins 4 donc هو 5، يعني l'équation admet deux solutions x1 égale moins 3 moins racine 5 sur 2 et x2 égale moins 3 plus racine 5 sur 2. donc طابلو سين غيكون بحال هكا، غيكون عندنا فيه x غيكون موان x غيكون x au carré plus 3x plus 1 وغيكون عندنا x plus 1 وغتكون عندنا هذه كامله هي fx moins g de x fx moins g de x. donc l'ensemble de définition هي عندنا moins l'infini plus l'infini. l'ensemble de définition عندنا moins 1 donc غنكتب moins 1 هنا، عندنا 0 donc عندنا 0 وعندنا هاد لي دو سوليسيون دونك عندنا moins 3 moins racine 5 sur 2 غتكون هنا moins 3 moins racine 5 sur 2 وهنا غتكون moins 3 plus racine 5 sur 2. دونك هادو لي زيرو ديال هادي وديال اف اكس موان جي دو اكس. بالنسبه لهنا عندنا زيرو وان لا فونكسيون ني با ديفيني هنا. فوالا دابا نشوفو بوغ موان اكس دونك عندي هنا زيرو و بيان سور حتى هنا زيرو. دونك هنا عندنا بلس موان بالنسبه لهنا على الاكستيريور دي زيرو عندنا دونك ا بوزيتيف يعني هنا بلس وهنايا في الانتيريور عندنا موان اكس بلس 1 هنا بلس موان
دابا غنشوفو دونك غنشوفو هادي في هادي نقسموها على موان. دونك عندنا موان على موان هي بلس، عندنا موان فوا موان هي بلس، دونك حيت نضرب هذا في هذا في البسط، عندي موان فوا موان هي بلس ونقسمو على موان تعطينا موان. عندنا موان فوا موان هي بلس على بلس هي بلس، عندنا موان فوا بلس هي موان نقسموها على بلس هي موان. دونك بلس فوا بلس على بلس هي بلس. فوالا دونك اف اكس موان جو دو اكس elle est positive sur هاد الانترفال هذا، دونك بوزيتيف هنا هنا وهنا، و elle est négative sur la réunion ديال هاد لي دوز انترفال. دونك quel que soit x دونك سوا ندير كل انترفال بوحدو ولا نديرهم يعني ندير لا réunion ديال لي انترفال. دونك غندير كل واحد بوحدو. دونك quel que soit x appartient l'intervalle quel que soit x appartient l'intervalle moins l'infini moins 3 moins racine 5 sur 2 غتكون عندنا لا فونكسيون fx moins g de x positif، يعني fx كبر من g de x، fx كبر من g de x، يعني f supérieur égal à g sur هاد l'intervalle. donc quel que soit x appartient à l'intervalle دونك هاد الانترفال هذا quel que soit x، دونك سوا نديروهم كاملين غتجيني طويله هنا، داكشي اللي نكتب كل واحد بوحدو. دونك sur l'intervalle moins 3 moins racine 2 moins racine 5 sur 2 quel que soit x appartient لهاد الانترفال هذا moins 3 donc moins 3 moins racine 5 sur 2 moins 1 هنايا ouvert. عندنا غتولي عندي f x هي اللي صغر من g de x، f x inférieur ou égal à g de x. Et sur l'intervalle moins 1 moins 3 plus racine 5, donc quel que soit x appartient à l'intervalle, عندنا moins 1 moins 3 plus racine 5 sur 2 on a donc رجعت f هي اللي positive f x supérieur ou égal à g de x. Et sur l'intervalle moins 3 quel que soit x appartient à l'intervalle donc الرابع هذا moins 3 plus racine 5 sur 2 0 on a fx inférieur ou égal à g de x. Et sur l'intervalle quel que soit x appartient à l'intervalle 0 plus l'infini on a fx هي اللي كبر من g de x fx supérieur ou égal à g de x. Voilà donc f supérieur ou égal à g fait les trois donc هنايا donc supérieur ou égal à g c'est x appartient à l'intervalle هذا وهذا و elle est inférieure donc f inférieur ou égal à g sur la réunion de les deux intervalles هذا وهذا. Voilà donc et merci.